Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang pelaku seni yang mungkin salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja kita bakal ngobrol bareng Bu Jero Ratna. Om Swastiastu, Ibu. Om Swastiastu. Weh, sira niki né ten uning, galuh manis. Aduh, yang mangkin ampun anu seng kauh. Aduh, jak niki sampun tiang salah satu yang sangat mengidolakan Ibu karena ketika menggunakan pakaian galuh, jak galuh ja niki ya. Padahal mangkin sampun kira-kira mangkin yusa sampun kuda niki, Bu? Ampun, yan ten iwang ampun 69. OTW kepala tujuh niki ten ya. Kira. Wih, awet sekali niki, tidak ada keriput-keriputnya niki, tidak banyak niki ya. Nah, Ibu, tiang mriki mau ngajak Ibu ngobrol seputaran Ibu terjun ring dunia seni. Tapi sebelumnya perkenalkan diri dumun, mangda semetoné uning sira nama asli, kelahiran, sareng alamat. Titiang sané dumun lahir ring Sukawati, Banjar Babakan. Ampun leres kénten, titiang kawin ke jeroan Bedulu Samantiga. Pun kénten saking tahun 70, titiang sampun riki madésa adat, mabanjar gedé, ampun titiang riki. Dadosné titiang kalih negen nika, kalér titiang negen, riki titiang negen kénten. Nama asli titiang Ni Wayan Ranten. Setelah nika tiang kejeroan, tiang dipanggil Jero Mangku Ratna kénten. Jero Mangku Ratna. Nggih. Nama Jero Mangku Ratna nika polih ring Ring jeroan Bedulu waktu tiang nikah nika. Oh, kénten. Dan itu yang populer. Ten kénten ya. Nah, Ibu, boleh dong, Bu, ceritakan bagaimana sih awalnya Ibu bisa tertarik di dunia seni? Nika dari sejak kapan? Titiang kirang langkung ya, Bu Jero, nggih. Nah, kénten ampun lingsir mana malih inget malih ten. Nggih, nggih. Titiang Ni éling-éling. Éling-éling mana? Titiang saking tahun 68 nika ampun mlajah ngigel. Kémaon sedurung nika titiang memang hobi nika magending. Magending Bali niki? Magending Bali nika, mupuh-mupuh ampun nggih. Oh, iya, iya, iya. Ampun hobi nika, raris wénten, raris Pekemkab Banjar, makarya arja kénten. Nggih. Ampun kénten raris nika tahun 68. Titiang lantas ditunjuk sebagai peran galuh kénten. Langsung saat nika? Nggih. Nah, wau muruk nika nak payah senga dumun. Payah senga dumun cara ngigel, mo niki saluk-saluk anga gelung. Nyén ja pantasné galuh, nyén pantasné mantri. Iya, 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 iya. Udah itu dinilai oleh guru, guru nasané kar ngajin kénten. Ampun kénten nika ampun setelah saluk anga kénten ampun tiang tunjuk dados galuh kénten. Iya, iya. Raris banjaré nika makarya arja lengkap nika, mantri, mantri buduh napi ja lengkap ampun. Ampun kénten ten sué nika, kénten arjaé. Wénten timpal nganten, ampun kelih-kelih, wénten ten kari kénten. Bubar raris ka nika. Karena tiang demen, nggih. Malih tiang mlajah padidi mrika lah, malih rereh titiang guru ke Singapadu, titiang malih sik almarhum Pak Madé Kredek nika kénten. Sendiri mrika, saking demen ya. Yang demen, jalan batis, mula ja batis sama jalan. Mula ja batis sama jalan, deh kan banyol niki kalau. Iya, iya. Jalan mrika. Waktu nika kan jarang wénten. Saking napi, saking Bedulu? Dan saking Sukawati. Oh, Sukawati. Nah, kari masih SD kayaknya nika ten. Kalau dari Ibu kan kelahiran 52. Nggih, ampun tamat SD tiang. Heeh, mau SMP niki. Ampun kénten, jalan nika dari Sukawati ke Singapadu. Jalan nika. Megat tukad wos malih asiki nika. Ibu, ampura niki potong kedik, dari orang tua wénten? Wénten orang tua tiang. Keturunan kénten? Wénten, kalau tidak salah, pekak tiangé kocap dados seniman Parwa dumun di Sukawati kan Parwa nika yang terkenal nggih. Nggih, iya, sareng Pak Wijo mah kéngkén dadosné? Tiang wénten hubungan keluarga sareng Pak Wijo. Ulia kejuang-kejuang nika, saking Luh nika kejuang. Oh, daerah seni sami. Nggih, sami dalang nika. Nggih. Nah, wénten mangkin adik tiangé manten ke dalang wénten. Oh, ya, nggih. Balik mangkin akhirnya belajar ke Singapadu. Belajar lagi untuk memperdalam tari Galuh nika. Tapi sebelumnya nika Ibu juga belajar tari lepas, Bu, condong, legong keraton, kénten? Nah, cuman janger kémanten, janger, janger aja. Janger cenik-cenik. Iya, iya. Oh, nika manten berarti tari-tari lepas, tari Bali nika ten langsung ke, langsung ke Galuh. Iya, sama seperti Arja di Keramas kan kebanyakan langsung ke Garja, ya, heeh. Dumun ngigel janger nika, nak ngigel janger cenik-cenik nika ten ya mantap. Ya, pada zaman nika kan durung populer tari lepasnya mungkin nggih, Bu. Nggih. Baru, cuman yang tari lepas nika nih klasik-klasik bener seperti legong keraton, nika ampun, oleg, nika kénten ampun, kénten. Nah, akhirnya belajar ring Singapadu. Belajar Singapadu, ya. Membentuk grup nika, Bu? Saking drika raris tiang kedeng-kedeng kén penguruk, ajak-ajak ngayah. SMP niki sampun ngayah-ngayah. Malih, nah, mabalik malih. Setelah tiang melajah malih sendiri mrika sik gurun tiang, Pemade Kredek. Dari sana tiang polih petuah kéné. Mo jani mo ke puri, mo ke puri alih Dwagung. Ditu alih buin ke Kliwes Galuh. Oh, sedurung tiang ajak-ajak ngigel niki. Malih tiang ke puri, ke Puri Singapadu. Ke Puri Singapadu. Drika terus melajah ke Kliwes Galuh yang memang asli klasik malih kénten. Nggih. Drika malih sué tiang melajah. Nah, di samping nika, wau terus tiang kedeng-kedeng kén guru ajak-ajak ngayah. Nyarengin Barong Singapadu ngayah tiang ring Pura Nataran Sasih, sané dumun. Nika dengan senior-senior, Bu? Dengan senior. Pun kénten ngayah tiang ring Pura Ukur-ukuran, nika kénten bedumun. Nggih. Ibu, napi nika perbedaan tiang mataken, klasik, napi perbedaannya nika menjadi Galuh klasik? Juga matembang juga nika, kan? Nggih. Kalau Galuh klasik, yang klasiknya sekali nika pepesonnya make pupuh adri. Pupuh adri. Adri. Kalau yang seperti biasa nika kan kebanyakan nganggen pupuh dangdang. Dangdang, mungkin, nggih. Tapi ya nak pupuh adri nika tari, gending, gamelan nika maketek. Pupuhnya nika seperti gimana, Bu? Coba sedikit, Bu. Tiang tumben niki ningeh adri dengan pupuh adri. Kalau dandang kan ya masih biasa tiang mireng. Kalau pupuh adri, tan penah ratih wau metu. Nika gending. Ke gending. Gending. Gending, terus kita gamelannya, gamelannya harus pas dengan gending nika gamelannya. Nak sesedih nika gamelannya. Oke, nika perbedaannya. Nika perbedaannya. Nika menggunakan geguntangan. Geguntangan dados, yén tiang pada waktu nika nganggén pupuh adri pada waktu arja banjar tiangé, gamelan gong nika manggén. Kané melajah nika betul-betul nika melajah gamelan gong, pang nyak nyangklék ajak pupuh adri nika kénten. Oke. Kénten. Oh, itu perbedaannya, baru tahu ini loh. Iya, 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 iya. Nanti kita kupas. Nah, akhirnya ampun terus Ibu ke puri mangkin, rika melajah klasik. Klasik. Oh, di samping nika, entus ampun bagaimana kekeliwasan. Kadang-kadang tiang rereh malih ke Ida Dwagung ke jaba, artinya di kasar mulih tiangé. Inggih. Mai, mai. Alih-alih ke keliwasné lu né, ben bedik gén, ben bedik gén, melajah nayog kéné gén, melajah nayog nika gén tangkah pang cengked, bangkiang pang cengked, niki lima pang kéné, melajah nayog kénten kéné, sué. Melajah nika gén sué, Bu. Melajah nika. Bedik tan bakat, énggotané tan kangguang nika kén guru kénten. Iya, iya. Karena niki benar, karena kalau nari tari-tari lepas sareng arja nika kan sangat berbeda, Bu, nggih. Cuma melajah nika manten berapa bulan nika, bebulanan, Bu? Melajah kénten kan, oh. Melajah kénten kan. Niki énggotan bawang, kekeliwasan niki énggotan bawang nika pang nyak patuh. Mriki to, kénten. Iya, iya. Kadang-kadang mriki. Heeh, heeh. Niki. Oh, niki pala niki ten dados empal. Tapi itu bulanan nika persiapan ke ngayah ten kénten ya. Sué nika. Begitu ya semeton. Niki ten sekadi mangkin jak langsung bleg latihan cepok langsung pentas. Yén mangkin kan akéhan seperti nika. Nah, nika untungné wénten nak ngelanjut nah nika secara mangkin ini kan, apun yaston tan uning magending apa jak bani pentas. Nggih, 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 kalau nika nggih mangkin. Nggih, akhirnya Bu, setelah latihan-latihan nika ngaturang ayah terus, nika dari sana tiang polih terus kéné. Nah, yan punapi nah nika cingak anggo kén nak né lingsir-lingsir enten. Rereh-rereh raris tiang kén topéng Pugra. Ning topéng Pugra. Pak Pugra. Duh, tiang kan ika dasar tiang dumun. Almarhum bapakné Mbok Murdi. Ya, ya, ya. Niki di Jalan Kenyiri. Nah, nika ajak nika tiang sué saja nika bergabung. Prémbon niki. Prémbon nika. Condongnya dari Belang nika jero ranis lah dada-dadané waktu bajang. Terus kawin ke jero, Jero Puspa. Nah, nika sué. Ampun kénten mulai tahun 70-an, wau tiang sareng Arja Bon Bali pada waktu nika. Oh, Arja Bon Bali. Nggih, Arja Bon Bali sué tahun 70, tahun 70. Bergrup nika ten? Nggih, bergrup. Nika tiang bergabung sareng grup Nemok Ribu, Menjong Sadru kénten. Iya, iya. Ampun. Sampun menikah nika, Bu? Durung. Kari bajang punika. Durung. Iya, iya. Ampun kénten. Terus tahun 79, wau tiang ngabdi dari RRI. Baru ring RRI. Nggih. Nika sampun menikah ring tahun 80 tiang nikah. 79 mengabdi, 80 nikah. Menikah. Bu, kalau dumun nika hampir kudang tahun kadén Ibu ngigel niki ten kénten ya. Dadi galuh manten, ten taén ngambil peran sané tiosan? Ten taén ngambil peran tiosan. Tiang mulai ngambil peran tiosan dados mantri mulai tahun 80. Heeh, tapi lebih banyak sih ke galuh, galuh. Nggih. Tapi tiang dados mantri nika, kalau di Arja tiang ndak mau ngambil peran mantri. Tiang pasti galuh. Oke, kalau Arja, nggih. Arja. Kalau tiang ngayah nak jak telu, jak pat, kan ngayah kénten, wau tiang kénten. Wau mantri, mantri manis. Nggih. Oh, iya. Wih, niki aduh, mau nanya apa gitu, banyak sekali sebenarnya ini mau ditanyain. Bu, yén dumun kan kalender akéh nika nggih. Kalender nika né 1 tahun ten kosong. Terus sekolah gimana, Bu? Ten kosong, sore-sore nika tiang sekolahnya, terus terang aja, tamatannya setelah tiang di RRI, wau tiang rereh KPAA SMA. Oh, kénten. Iya, iya. Jadinya sekolahnya sore-sore. Oh, berarti dumun nika sampai SMP nika ja ngigel kan pun malih ten, ten ya, wah. Sampai akhirnya mengabdi ring RRI. RRI, nggih. Ya, kalau dulu nak kéweh ngalih pegawai. Iya, iya. Walaupun tamatan SD, SMP, masuk. Masuk, tiang megaé nika di RRI tan nglamar, tan. Nak gaé nang. Oke, ten ngelamar niki. Terus kok bisa drika? Nah, artinya ngelamar ja masih nika, cuman dibuatin sama pimpinan tiangé di RRI kénten. Pimpinan sané ngaryanin niki. Gaé nang. Karena dibutuhkan nika. Seniman ini, seniman alam dah niki ya, benar, benar, benar. Gaé nang nika, lamaran, napi kadén isin lamaran ten tawang. Dan akhirnya ngabdi dari tahun 79 rika. Nggih. Nah, akhirnya ampun wénten Arja ja rika ten, ten, Bu? Ampun, ampun. Arja nika kan, nika ampun lingsir Jero Suli. Iya, iya, iya. Bu Ribuwati. Heeh. Oh. Berarti Ibu sebagai generasi penerusnya waktu nika ten kan tiang paling cenik ampun rika. Oh. Tiang mau ke RRI nika nak tiang angga galuh panak, dadua mesti galuh nika. Oh, iya, iya. Oh, sané dumun kan wénten galuh baluan istilah Gusti Madé Pinatih nika. Kau tiang ingat saja nika karena anggén tiang kenang-kenangan lampané napi kadén nika mesti buah nyambu. Buah nyambu gedé nika tiang nika pun mesulin di buah. Oh, dari buah jambunya. Oh, iya, iya. Kénten judul nih, kan apa kadén engsap ya. Ibu kan bisa dikatakan ngigel ngaturang ayah tuh hampir dengan senior-senior dah nggih, daweg nika ten kénten ya. Bahkan ngigel gena full kalender tuh tidak bergrup dah bilang nggih. Modelnya niki ngajak, niki ngajak. Kadang-kadang Nopéng, kadang-kadang Arjo, Calonarang. Calonarang, kayak gitu. Mantap sekali loh. Terus proses kehamilan, terus ngigel punapi nika, Bu? Ngaso. Waktu hamil mengaso, Bu? Ngaso. Setelah hamil 3 bulan nika ngaso nika. Setelah anak-anak bo 3 bulan sudah bisa ke pura-pura, bau malih kénten ngigel. Oh, kénten. Berarti memang ada jedanya nggih. Nggih. Waktu hamil aja ada jedanya niki, kénten ya. Karena ini kan galuh loh, galuh ngendol. Yén liku kan udah dia. Ya, kalau galuh sih ya emang gitu ya, emang aduh. Nah, untuk mendapatkan karakter galuh, Bu. Niki kan galuh manis nggih. Karakternya yang tiang, yang ya, yang baru tiang lihat niki kadang kan ditindas, apa namanya, harus manis, sedih niki perannya. Dan tiang melihat keunikan Ibu niki salah satu galuh yang memang kok bisa membuat lelucon dalam gendingnya. Nah, niki kok bisa seperti nika, kénten, bagaimana awalnya nika? Bagaimana nika, tergantung yang wénten ané mancing yang mesti nika nggih. Nah, seperti contoh puniki. Lampané tiang dados galuh panak ker membela ibunya karena ibunya diguna-guna disingkirkan dari puri, mangkin tiang rereh napi ya penyebabné. Ketemulah tiang sareng Mantri Buduh, dan begitu, "Didian cening mai, didian tiang ibun cening nak dija." Ibun tiangé gelem, ngaku gelem, nak tiang pun orina kén ibun tiangé, alih né adan pekakné ba tawang. Tawang cening adan pekaké tawang. Nyén adan pekaké 103, kéto tiang kan lucu nika. Megending kan, nika dengan gending. Nah, nika kalau nika napi adané dalam membuat gending nika, Bu, nika kan refleks, Bu. Ya, langsung spontanitas. Adan tukaké tiang uning. Oh, nawang jadinya. Adan tukaké 103. 1000 tiang temu jak mau ribu dah nika dah. 103 kan 1000. Oh, gitu. Artinya penontonnya itu ngerti dia. Oh, 103, kosongnya telu berarti 1000. Oh, mau ribu aja ketemu kan. Iya, ngerti iya. Penontonnya itu gitu. Nah, Bu, sepanjang perjalanan menjadi seorang pregina galuh niki kan pasti wénten pengalaman, di samping nika yén dumunan pasti mepaket, Bu, nggih. Kayak ada latihan nika sebelum pentas. Mungkin Ibu mengalami nggak proses di mana di dalam pentas itu adalah proses belajar kita? Di dalam pentas, kalau sudah kecimpung di dalam penglingsir-penglingsir, nika cuman ngadung satua kémanten ya nika. Ten wénten latihan? Ten wénten latihan. Jak langsung kénten? Langsung kénten. Satua jadi nyanan galuh pesuné kéné nah. Kéné, kéné guminé dianu, adané kéné penyerita sedih. Kurenan ngajak né, adan kurenan kéné penyerita sedih. Nyanan diketemu kéné, kéné. Kerja bagaimana alur ceritanya itu aja yang diberitahu sama. Tadi pemain drama mesti dados nggih. Nggih. Latihan ke. Ten latihan nika. Karena masing-masing sudah mempunyai skillnya gitu. Sudah tahu. Tapi waktu nika kan dengan senior-senior, jujur ya kalau misalnya cara tiang niki kan yang baru masuk ring dunia arja, prembon, yang ketemu jak senior tuh nak ngerutuk, Bu. Kalau Ibu ada ndak perasaan waktu nika? Memang pernah tiang alami seperti nika. Pada waktu pertama tiang nglampang kini, apa namanya, apa ya adané nika, Pakang Raras. Nggih. Nah, pada waktu Pakang, ingat tiang ngigel di Kerobok nggih. Nggih. Pakang Raras juga, tiang ten nawang gending Pakang Raras nika nak mapatok gendingnya. Tidak, ten dados ngarang. Oh, kénten. Nggih, Pakang Raras gending mapatok nika. Nggih. Tiang ten nawang. Tiang ten nawang gending patok nika. Nggih. Sampai tiang nangis nika. Ada bukunya yang megang bukunya nika, ané nganggo Mantri Manis peran Pakang Raras ngaba buku silih ten dadi. Ten dados silih, kénten? Silih. Ada dados, ten dados silih, punapi nika demit. Demit, ten dadi pekidian kebiasaan minab nika kénten. Senior nika. Nggih. Heeh, iya, iya. Mak singsing ngeling. Ngeling tiang, kanti ngeling tiang. Wénten taseng penasaran nika, Pekak Rinda adané uling di Blahbatuh ajak Bapa Sadeg. Ka ampun apa nang tiang. Ning da ngeling nah, da ngeling nah, jani Pekak nguruk cening. Sampai nak buung nika nglampang Pakang Raras. Oh, nggak jadi, akhirnya nggak jadi ya. Tiang sing siap. Oh, kénten, ya, ya. Pakang raras nika kan, nak anggon balé, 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 balé. Kak, nika nak ampun makarya balé, nak nika tiang ten nyidang kudiang nika. Nah, manggon balé to nengil gén cening binyep Kak teng atur kita. Kemudian suud ngeling. Oh, akhirnya nggak jadi pakai. Nggak jadi. Jengah tiang nika di sana tiang merasa terpanggil untuk melajah. Pun kénten kéngkén carane jani raga pang nawang to gending pakang raras itu. Dija dek nyilih buku. Dija nyilih bukune. Itu terus untung nika tiang makira tiang kar melajah magending teka nika Pak Kompiang Gelas, sutradara ring RRI dumun, uningin Pak Kompiang Gelas nika saking Bono. Nah, nika alih tiang mulih nika. Minab pireng nika tiang ngeling lampang pakang raras tan nawang gending ne. Inggih. Abang tiang gending ne nika yang sudah maketik ne gending galuh ke kene, kene bertemu jak pakang raras kene yang sudah komplit yang dibawakan. Belajar sendiri langsung, Belajar sendiri, akhirnya tahu. Dan tahu tiang apal ban tiang nika gending nika sampai sekarang tiang masih punya nika anu. Nika jengah nih. Kejengah. Dua kali tiang nika. Dua kali tiang nika. Ampun kénten lampang sampai intai ngigel di Tegal Besar di Klungkung tiang ingat sajan tiang. Lampang sampai intai tiang ten nawang gending sampai. Nika gending sampai nika nak mapatok. Ibu, sewaktu Ibu ke tempat lokasi niki memang ndak ada dikasih tahu niki. Ndak ada. Berarti sampai di lokasi baru Nggih. Mih, kan dianggap mampu mungkin ya, sami. Akhirnya punapi, Bu? Lampang sampai intai. Nangis malih rika. Nggih. Malih ngeling. Sedang roman. Sedang roman sampai ini kan roman nika meminum-minum nika. Kalih tiang kén sampai, cara suli pada waktu nika sampai ini. Kalih tiang kadang apa ya orangnya nih kebak di sisi dia. Tak melaib bisa ke tengah. Ngeling melaib bisa ke tengah rangki ini kalau melaib bisa nih. Ngeling nika karena tan uning gending kadang ya. Uning gending jengah gitu. Aduh, sampai cara tiang nah pragina paling cenik, dapat apa namanya, bukan penghinaan tapi raga dibikin jengah ampun mesin nika. En cara pidan kan nak yang udah senior-senior kan kita setelah perannya masuk ke rangki belum tersirap kan kita. Ampun yo sami uning. Ning nah, raga tiang pada di pragina mara terus pragina milu bisa kita babat nika. Kan di tengah medem, benyap ke sisi apa kalau orang. Ya, kénten babat. Nanti yang bisa suut dari pragina kita bang munyi. Men saat nika bagaimana, Bu? Ndak ada modelnya. Aduh, tan bani ngelawan, tan bani. Tan, maksudnya itu kan rasa hormat tuh masih tinggi dengan senior-senior. Tan bani ngelawan. Men saat itu punya nggak, Bu, apa namanya, keinginan tuh suut baneh dari Ndak, gedé keneh nika. Semakin terpacu. Wah, ini luar biasa banget. Cambuk bagi. Gedé keneh nika, ampun kénten dasang jani nganteg di tongos saya mau ngigel kan mau payas kénten. Raga nika harus merenah kena lingsir-lingsir. Umpamane sira keraja lampane kene, kene, kene kan pun urin lampane. Jani raga nyan jak temu, jak mantri manisnya. Malih jebos punapi tiang menika, punapi tiang malih jebos napi kan orang tiang. Harus takon. Nggih. Nyén jak metemu nika harus metakon nika. Napi orang tiang malih jebos, kéngkén tiang malih jebos. Nika entas tiang ngigel ajin entas tiang kéngkén nak ngeroman sampai, kéngkén nak nyamu sampai minum-minuman ajin terus nika belajar terus nika kénten. Belajar di tempat langsung pentas. Pentas nanti. Langsung. Pengalaman. Pengalaman. Belajar nika pada waktu nika kan ngigel di Buleleng kadang-kadang dua kali, kadang-kadang tiga kali sampai nginep-nginep. Pada waktu siang nika ampun kesempatan belajar. Kesempatan belajar. Nggih, ya. Kéngkén ngeroman ajak pakang raras, kéngkén semito, kan ke semito, kan ke sebang, napi urin nika. Dan apakah, Bu, Ibu kan galuh niki metemu jak mantri, liku, limbur, kan ngénten nggih biasanya pertemuan nika. Yén dumunan kan mepaket ja, Bu, gending kéné ke pesuang, gending kéné ke pesuang, napi langsung di kalang, ke Kalang, nyautin, langsung di kalang. Langsung di kalang. Ten ada ten mepaket kénten. Modelnya menjak ketemu niki, niki gending né, niki gending ten. Umpamane cara temu jak mantri manis. Kan raga masimpiran biasane ketemu nika. Mula kene anake truna jani suba tua maba truna. Jani sautne ken mantri manise apa ya orang romanin ke. Sampunang beli salit arsa titiang demen manyug jogen. Nika spontanitas nika. Tidak ada yang namanya belajar paket gitu, madung tuh. Harus cekatan berarti ya, Bu, ya. Harus mencipta lagu langsung. Langsung. Bu, pernah tiang mau nanya niki, Bu jadi galuh kan magending niki. Pernah nggak, Bu, jak memunyi matah? Nggak pernah. Nggak pernah ya? Nggak pernah. Model suara telas gitu habis. Nggak pernah. Tenang, nang sekali seret, serak nika, karena salah minum. Nyidang mesti nika ngulahang nika. Nyidang sama sekali tidak sampai hilang gitu. Berarti selama niki Ibu menjaga makanan gitu ya? Nggih, tiang ngopi ten, tiang. Oh, iya, iya. Bu, kalau galuh yang modelnya udah ya, yang gitu itu termasuk napi nika, Bu? Lah, klasik juga niki. Klasik, calonarang klasik. Klasik juga nika nggih. Nah, nggih bahasa Kawi nika. Heeh, tapi itu ucap-ucap namanya kenten, bukan pupuh nika kan? Bukan. Bukan pupuh, ucapan nika. Pepesone nganggen selisir nika. Iya. Dan condong nganggen sesendon nika. Sesuai dengan nada gamelan nika. Nah, Ibu, niki tiang lihat kan di rumah niki sanggar nggih. Kalau dumunan sebelum pandemi berarti kan aktif Ibu ngigel niki masolah hampir dengan RRI juga kan, Ibu kan di Arja RRI juga kan kenten ya. Di RRI ampun berapa tahun berarti nika, Bu, sampai akhirnya mangkin pensiun? Pensiun tiang tahun kuda nika nggih, tahun 89 tiang pensiun. Dari tahun masuknya? Dari tahun mengabdi tahun 79. 70, oh, 79, 79. Diangkat tahun 82. Diangkat 82, pensiunnya? Pensiunnya tahun kuda, 2009. 2009, ampun pensiun. Iya, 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 iya. Nah, nika kan dengan RRI kan milah juga ngigel dumunan ten, enten ya? Milah ke Karena sudah grupnya nika kan berarti Ibu eksisnya memang di RRI ten kenten ya. Dan tiang dapat pengalaman selain daripada seluruh Bali, yang pernah ke Surabaya, ke Jakarta, ke Semarang, nika dumun sareng lingsir-lingsir. Tiang juga pernah ke Sulawesi sareng almarhum mangkin ampun Aji Carang Sari, Durung Plebon. Inggih. Pun kenten tiang ke Jepang udah lima kali. Ke Jepang udah nika, Bu? Lima kali. Ngigel. Nggih. Galuh. Sareng grup driki ampun sanggar tiang. Galuh, dados galuh. Dados mantri tiang. Ngibur anak Jepang nika. Nggih. Men bahasanya, Bu? Bahasa Bali biasa, tapi translate-nya nika. Dibuatkan skenario kininya, naskahnya dengan bahasa Jepang. Oh, iya, iya. Seperti nonton Barong Dance ya. Nggih, nika kan rabin tiangnya lah nika kepala rombongan. Udah itu ke ini lagi, ke Korea lagi satu kali, ke Singapura satu kali. Jepang lima kali. Mimih, luar biasa niki. Nah, Ibu selain sebagai, Ibu kan juga pelatih arja nggih. Pelatih arja juga hampir, apa namanya nika, napi, perancak namanya, arjana nika. Sebunan ampun. Sebunan nika, termasuk ngajar galuh, liku, condong, kan désak sami ampun ten, enten ya. Nah, Ibu kan juga biasanya dados juri juga kan nggih. Juri dalam perlombaan utsawa. Utsawa dan begitu. Dados kene nika pengamat di arja nika. Kalau dumunan, Bu, Ibu nanen ikut lomba-lomba kenten? Lomba tiang nanen. Lomba utsawa. Utsawa nggih. Dari arja. Arja ndak, arja nggih. Tiang meraih juara satu arja seluruh Bali mewakili Kabupaten Gianyar. Ampun tiang dapat emas dua. Pepeson galuh Pupuh Adri tiang polih emas. Dah itu pepeson tari yang memang betul klasik galuh tiang polih emas. Dua tiang polih emas, juara. Nah, ini aku pengen denger nih karena ada perbedaan antara pupuh dangdang dan pupuh adri. Boleh dong, Bu, kan kari ingat, Bu, pupuh adri. Kari ya bedik ke. Kalau makan dah. Nah, kalau misalnya digendingin pupuh adrinya, kari ingat, napi mana enakan dangdang apa adri? Niki biar netizennya mengobati kerinduan, niki mirengin suaranya Ibu. Ampun suwe, niki pandemi kan ten wenten ngigel. Kan? Nah, patah ya. Patah sekali tiang. Kan taén ngigel, sekat kolongan, oh, taén magending. Balik en sing taén ngigel, sekat kolongan, yén dumun ngigel, tan. Halo, dengan. Halo, ya, tuh ya, itu ada perbedaannya. Ngenduk, kayak gelang. Nggih, nggih. Boleh dong, Bu, apa namanya, nyanyi sedikit, magending kedik pupuh. Napi niki, Dik? Adri napi? Dangdang, Adri. Dangdang. Nggih, enaknya Ibu manten. Nah. Pepeson galuh deh yang gini. Mangkin balik dumun tahun 80, setelah tiang riki, tiang mewakili Kecamatan Denpasar Timur, nika tiang polih juara satu wirama. Pun kénten dua kali niki polih juara satu Tantri nika. Tantri. Nggih, mewakili Kecamatan Denpasar Timur. Padahal ibunya anak Gianyar, tapi mewakilinya Denpasar ya, karena sampun riki soalnya juga, Bu, nggih. Heeh. Ya, ya, ya. Nah, boleh dong, Bu, Ibu mau nyanyi napi niki pupuh pepeson galuh? Ah, niki untuk media pembelajaran juga buat semeton sareng sami sira uning. Ah, mau belajar niki kan dados, Bu, nggih? Sareng Ibu dados nggih. Oh. Belajar tanpa bayaran lagi. Oh, nggih, gratis niki. Gratis. Wih. Sanggar napi niki wastane? Sanggar Arsa Ratna Suari. Ring Jalan Meduri. Nomor? Gang 5, nomor 7. Nggih, rereh nika nggih, semeton nggih. Ya. Boleh dong Ibu, kénten pepeson galuhnya. Sambil negak niki. Dados, nak memang sambil negak. Ri kalantang brata nyiwa latri nandang sweta. Ganda mreksama kasor kadi kahenrane. Mukane atepeng gelem. Sri Nata atap awilis. Semangariris. Tarima Kan niki mau pun pesu niki. Ah, kangkang angsal. Balabang. Pesu, udah pesu. Keluar nika. Ampun pesu keur majalan mungkin. Oh. Beda ya, niki aja cuma belajar ini aja bulan-bulanan loh. Niki apa namanya niki, Bu? Mukah lawangnya, Bu, ya. Belajar niki aja. Nika kalau dilanjutkan malih bén aku pada nika, Bu. Lali kanang niki pun majalan nggih. Tapa brata japa yoga. Pet ngangsel. Ngangsel. Nggih. Jrét, pet, det, kliwes. Ripamu ayun dedari. Ngangsel. Pak De. Pak Jrét, Pak Det. Jalan malih. Amuna. Srét, ngangsel. Pak De. Pak Jrét. Tanganan. Ayu sajagat. Ngangsel. Jreng, Pak Det, balik sungkelang si. Ampun habis nika. Habis. Oh, berarti kalau galuh nika berapa kali bolak-balik ke belakang nika, Bu? Tergantung. Nomplok, ngentung langsir ke kiri, nomplok ke tengah, ngangsel. Udah gitu mabading, bebas nika, bading kiri dumun dados, bading kanan dados karena ngigel sendiri kan, ya. Asalkan tidak dobel mabadingnya. Mangkin ke kanan, malih bosnya ke kiri gitu. Kalau semua, hampir semua pepeson seperti nika, Bu? Semua pepeson seperti pedum karangnya seperti nika. Cuman pejalannya aja yang lain. Oh, kénten. Berarti liku pun juga kénten, nggih. Kénten, nggih. Baru langsir kanan, langsir kiri, ke depan, angsel. Angsel. Setelah nika ke belakang. Balik. Balik ke kanan. Nyanyi, nyanyi, sambil nyanyi, angsel. Angsel. Udah itu ngangsel malih pisan, balik ke kiri, angsel, angsel, tanganan. Matanganan. Niki tanda ampun telas, ampun gending nih. Gending terakhir nika. Duh, ilmu yang sangat luar biasa. Buat semeton yang mau belajar dadi galuh manis, napi ja, dados meriki nggih, belajar sareng Ibu Jero Ratnanya niki sangat luar biasa banget, terbuka banget ragane tiang kita melajah. Melajah niki kan malu nggih. 1 bulan melajah niki ya. Iya, ya. Nah, Ibu, harapan ke depan niki, Bu. Harapan ke depan, setelah pandemi berakhir niki, niki nak ampun ke penghujung akhir tahun 2021, Ibu sampai kapan akan berkesenian? Apakah sudah stop, umur sampun mau 70, titiang mau stop manten atau tetap berkesenian? Tiang ten puniki, semasih hidup, yang masih diperlukan oleh masyarakat kanggoang, kari majalan, jalan kantun kénten. Berarti sampai sepanjang hayat puniki nggih. Sampai ten nyidang bangun. Oke, semasih mengabdikan diri di seni. Iya. Seni nggih. Nah, diastun raga icena sarencanang, diastun raga ngayah, ya, siap kénten. Yén sekadi dumun kari, durung pensiun kan kari ring RRI makarya, yén mangkin sampun pensiun, uyak pandemi terus mangkin napi kegiatan Ibu malih ring kénten di rumah niki? Tiang kegiatan tiang di ibu rumah tangga manten ya kénten, kadang-kadang tiang wénten ya nak ngurinang masanti, kadang-kadang tiang matirta yatra, kadang kegiatan kénten-kénten, kadang-kadang tiang nak ayah mangkin kénten. Kénten. Tiang ayah dados mangku mangkin nika, nika. Oh, ayah. Nika nih margian ternyata nih ya, inggih. Luar biasa banget. Puniki mangkin kan makéh nika, Bu. Generasi muda yang mulai cinta dengan orgel. Nah, kira-kira wénten kritik atau pesan, dari Ibu? Saran dari Ibu. Yang tiang sarankan nggih, karena arja nika namanya arja nika, arja nika kan magending tuh. Nggih. Arja nika kan magending. Bagaimana sapunapi caranya raga pang nawang pupuh. Iya. Nggih. Pang ten kadi rasa pupuh pameson ten uning ten. Nggih, nggih, patut, patut. Yang seharusnya arja nika pupuh pameson napi pameson pangkur, pameson dangdang, pameson sinom. Harus nika tahu lengkap, nggih. Lengkap nika. Kadang-kadang mangkin Mara magending di Langsé kemarin ampun nyerojog ten magending malih. Karena apakah memang seperti leluconnya yang ditonjolkan, apakah memang tidak tahu gending? Kempun tiang ten uning. Nah, mangkin tiang bukannya mengkritik dan tiang menyarankan sapunapi antuk nyejerang arja nika. Tiang nitip niki. Tiang nitip niki untuk seniman arja. Artinya pakem itu. Nggih, pakem nika biar manggeh kinten. Biar manggeh pakem nika sapunapi antuk. Patutné iraga nyerita, nyerita nika arja nak magending. Patutné napi ker pelajin gending penyerita yan di nada, yan sinom, yan pi patutné mangda uning. Ampun kénten yan raga nyeritang sedih, napi patutné gending sedih nika, nika pang uning, sing nika kénten. Pang ten setelah cerita itu muncul, umpamane raga ker sedih, kari masih lelucon nika pesu. Iya, iya. Nah, nika tiang sarankan pang ten kénten malih kénten. Berarti pedum cerita. Cerita nggih, pang pas kénten nggih. Artun patutnya raga ngelucu, ngelucu. Santukan lingsir-lingsir sane dumun ampun uning membagi. Pesun condong teleb, pesun galuh teleb, pesun limur gegen, pesun Desak Rai ampun mulai lucu. Nggih, nggih. Ampun nggih, ampun mulai lucu. Ampun enten pesun man liku pun kocak nika ampun, pun kocak nika pesun liku. Ben nyarik kesekan. Ben nyarik sekekan mantri manis, penasar pun. Ampun pedum karang nika ampun sudah di pedum mangkin lingsir-lingsir dija lalah manis secara pida kénten. Sekadi wayang sampun. Dija. Iya, iya, iya. Ampun kénten saking dumun. An mangkin kena kebanyakan karena eb gumi nggih. Iya, iya, iya. Eb gumi kebanyakan yang ditonjolkan adalah lucu. Lucu. Nggih. Pas di benang liku mangkin alih jak desa. Tapi itu karena masyarakat mangkin haus dengan hiburan. Nggih. Kan mesti tiang menyalah, mesti nika kénten. Tapi mangkin memang kembali mungkin sami berintrospeksi diri, Bu, 2 tahun niki kan bisa dikatakan kita kayak mulat sarira, mulai belajar malih. Mangkin malih generasi muda itu ingin tahu dia yang tradisi dumun, kénten balik lagi. Nggih. Heeh. Alah, mogi-mogi wénten pakayun sapunika. Nggih, termasuk tiang niki ja, aduh, makita tiang belajar niki nih. Memang benar-benar jeg seken niki. Nggih, kayang niki tiang kal melali mriki, Bu. Nggih. Mudah-mudahan terbuka niki. Terbuka, terbuka seken-seken. Iya, siapa, iya. Sira sane makayun melajah. Heeh. Larisan mriki biar nika pupuh, biar nika tari. Nggih. Nggih, sesidan-sidan antuk titiang kénten. Inggih. Bukan jadi tiang, ya, ngedeg tangkah menonjolkan diri sekali, nénten ngiring sareng-sareng melajah. Iya, kénten. Iya, nggih. Duh, luar biasa banget niki. Jadi semeton nika tadi pesan sekaligus juga saran dari ibunya nggih buat generasi muda, yén nénten iraga sira malih. Malih, heeh, nggih. Ngajegang seni. Ngajegang pupuh nika malih memang harus mangda uning taler neken madan ketekan ginada, neken man kecan ketekan sinom nika. Iya. Harus juga tahu kalau memang betul-betul ngarja kénten. Inggih, inggih. Ya. Ibu, suksma banget niki untuk waktunya karena kebanda untuk galah niki. Nggih. Ya, nanti kita sambung malih, nanti kita ngobrol-ngobrol seputar yang lain di lain waktu. Nah, tapi tiang punya niki. Niki kénten dumun sinampura, dumun kirang langkung nggih, kirang langkung. Tiang yang suksma banget niki sampun mau berbagi pengalaman, memberikan motivasi juga buat generasi mudanya. Tiang punya oleh-oleh ini buat Ibu. Nah, niki wénten sponsor dari Neo Nirmala Oil. Nah, mohon diterima dumun. Nggih. Suksma banget. Niki Neo Nirmala Oil niki berupa minyak, Bu. Nggih. Nah, jadi bisa dibalurkan di seluruh badan atau di area yang sakit. Dados juga diminum. Nggih. Sira uning wénten serak-serak nika dados niki, lambung, maag niki dados diminum. Dan juga tiang punya sponsor yang sangat luar biasa. Suksma Nirmala Oil. Oil. Iya, Nirmala Oil. Dan niki wénten sponsor yang sangat luar biasa dari Koperasi Dana Mandiri. Niki sangat mengapresiasi seniman. Nah, niki mohon diterima, diberikan satu logam mulia berupa emas. Suksma banget. Niki dari Koperasi Dana Mandiri. Tidak hanya nika, Bu, Ibu juga mendapatkan, sudah dibukakan tabungan dari Koperasi Dana Mandiri sebesar 500.000. Nggih, kanggiang. Suksma banget niki nggih. Nggih. Sampun éling, sampun inget. kén nak lingsir-lingsir. Mudah-mudahan niki akéh nanti dengan adanya tayangan niki yang mau mensupport juga seniman-seniman melalui OR juga bisa nggih, nanti dihubungi di kontak person titiang. Seperti niki wénten Dana Mandiri, taler New Nirmala Oil yang juga mensupport daripada seniman semuanya. Nggih, Ibu, suksma banget. Mudah-mudahan Ibu sehat selalu dan élingang, Bu, niki koperasinya sudah berbasis digital. Nanti titiang akan downloadin aplikasinya di handphone Ibu. Nika wénten aplikasi On Time dari Koperasi Dana Mandiri. Jadi Ibu bisa nabung, bisa apa, belanja, narik, meli pulsa, oh, pulsa listrik bisa melalui di sana. Kénten nggih. Nggih. Buat semeton sareng sami, nika tadi obrolan singkat titiang sareng Bu Jero Ratna, mudah-mudahan bisa menginspirasi kalian semuanya. Dan jangan lupa buat generasi muda, yuk ajegang seni budaya Bali. Semoga tidak punah. Buat yang mau latihan boleh datang meriki ke rumah Bu Jero Ratna, nika ring Jalan Meduri, Meduri, Gang 5, Gang 5, nomor 7. Nggih. Dados mesen nika di tempat warungnya Jik Jedol. Jedol. Ah, nika langsung promosi, nggih. Promosi. Niki wénten kuliner nika. Kuliner. Bubuh Bali. Bubuh Bali. Nasi lawar, wah, gaplek, ampun kénten, balung, saté lengkap nika kuliner nika kénten. Melajah polih, ngajeng polih. Ha, nggih. Ya, suksma Ibu. Nggih, mudah-mudahan sehat selalu buat kita. Semeton sareng sami yén wénten iwang nunas geng rena pangampura, titiang Kucita Dewi sareng Bu Jero Ratna ngelungsur mapamit. Sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Bu. Salam hore. Dadah.